Ok, mi ta un placer tin bosnan akinan awe despues di un lucha. Cortico. Aha, un lucha cortico, hopi stress e siman aki, pero ya, al final e dia yega. Eigenlijk awe mi a prek special pa nos ta e fecha aki, su un bunita fecha, ta un fecha ku ta 29, ku ta di nos angel guardador, of mi angel guardador, di mayoria di esnan kinan tambe. Anto ta p'esei nos a prek awe. Deluxe ta e nomber, e ta eigenlijk un salon existente, ku awor ta bai ta bou di maneho nobo, bou di un meneer propietario ku ta meneer Pierre Verbiesen. E meneer ta di, e no ta kom voor hopi, e no tin kom op voor, anto nos a bai hasi mas e trabou p'e pa nos manehá. Anto nos tin un team excelente. Nos tin parti di e team tur no tin, debí ku ainda tin ku tin kolaborando eseinan, pero ta un team fuerte. Nos por drenta bidenan, manera ku nos por pasa mas un rato pa bo a mira ta un lugá ku bo ta sinti bo un rei òf un reina. Tantu hende hòmber komo hende muhé tin espasio serka nos. Bo por hasi bo uñanan serka mi mes, pasobra nos a konosí. Nos tin pedicure. Nos tin masashi, nos tin barbero, estilista, makiyahe, de todo. Tene aki den prenta ku ta sali up and top. Mi ta yama un danki na tur ku ta kinan, tin par hende tambe ku no tei ainda, pero di kurason hopi danki pa kere. Anto awor nos tin ku bai pa nos demostra ku nos por. Pasobra hopi bia un hende ta. Ora bo bin ku sierto idea, tin hende ta bisa, no, pero wak bo, wak kiko, ekonomia ta malu, ekonomia no ta malu. Abo mester sa kon bo ta hasié pa bo por tin éksito. Bo ta kere, si bo keda pará un kaminda, bo no a bai dilanti. Men den bida, bo mester tin gewoon guts, a mi ta nombra, esaki ta un di e gutsnan ku mi a tuma, mi ke sa mas grandi di mi bida, un stap, pasobra gewoon awor aki ta sí òf nò, pero mi ta kere nos a kai den sí. Do or die. Do or die. E mi awor aki ta do el a bai, anto e ta bai hopi dai. Mi ke yama danki tambe na Ser Supremo, anto manera bo san sa, ta un dia un tiki special pasobra ta angel di mi mama tambe ku ya tin un aña y mei ku no ta ku nos mas, anto mi ke para ke tòg eventjes pa nos bai laga e blasnan bai haltu, anto ora e blasnan simbolikamente bai haltu si. E motibu dikon nos a skohe blasnan ta netamente pasobra ta universo ta esun ku tin ku regalá nos tur kos. Anto ora ku e blasnan bai laira nos no ta kòrda riba Papa Dios so, nos angelnan i tur nos santunan ku ta kompañá nos tur dia, pero den e kaso asina spesial mami tambe. Ta riba. Anto mi sa ku kaminda ku e ta e ta wak abou, super orguyoso, anto ku ta e ta duna Gino e forsa pa por sigui hasi tur kos huntu ku nos Papa Dios i tur nos arkangelnan. Amen. Amen. Nos ta bai den e momentonan aki na e konteo di. Sinku, sinku. Sinku bai abou. Anto na sera nos ta lag'é bai haltu. Ora bo pasa laga bai no tin energia sino boso tambe ta bai haltu. Bo, mi ke mi bai haltu ke blas, no bai haltu otro. Bo? Pero pa ki rato, pa ki rato. Sinku, kuater, tres, dos, uno, éxito!